kirere. Ndumva amavuta y'Imana adasanzwe muri kino kirere. Haleluya. Vyagira gatoya, mwicare gatoya. Umwami Yesu ntabwo icubahiro cyane. Imana yacu ni Imana yabagize gute? Yabatawe. Kandi uyu munsi iratora ubuzima bw'umuntu. Kandi nta wundi hera kirahera kuri wewe. Uyu munsi Imana irashira ubuzima muntu abukure mu buzima bwo kwakira amarundi. Umuntu atangure kwakira amadevize, atangure kwakira amadolari. In the name of Jesus, I'm just speaking to somebody right now here. Ubushobozi bw'Imana buri ngaha. N'abandi batakaje we uyu munsi uraronka. N'abandi bataronka uraronka uyu munsi nk'izina rya Yesu. Ndumva ubwiza bw'Imana bugomba kugendagenda mu bantu muri kino kibanza today. Ndumva ubwiza bw'Imana budasanzwe hano hantu. Imana yarungise umukozi wayo ku munsi w'uyu munsi wa gatanu azanye ijambo rivuga ngo Imana ni Imana y'abatawe. Naho hari ivyatakaye uyu munsi turabigaruje. Amagara meza turayagaruza, amafaranga yacu turayagaruza, amahoro mu mubiri turayagaruza, iterambere turarigaruza, amahoro turayagaruza. Turatera imbere mu izina rya Yesu. Haleluya. Abagutaye watakaje confiance, Imana iragarura confiance. Basubire baze kuturondera, bashinga intahe ku bwacu. Ndumva hari impamvu Imana igomba gushiraho ku muntu yaje gusenga uyu munsi ituma abantu bamugirira confiance. I'm feeling the heavy atmosphere around this place. The anointing is over here. Hari amavuta y'Imana adasanzwe. Umviriza uyu munsi ntabwo tuza gusaba daimoni by fire, by force. Turaronka icyo Imana yatuteguriye nk'izina rya Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Can I prophesy? Sindabumva. Can I prophesy a little bit? Can I prophesy? Can I prophesy? I'm standing here. Mbona ukuboko kw'Imana kurakase gutumbera muri kino kibanza. Ukuboko kw'Imana gutumbereye hano. Imana irambwira ngo Satani yagerageje kukwiba for a long time. Ariko mbonye Imana ikatishije igusiga ikintu bitwa igikundiro. Guhera notsi. Rantabrazo tokashata. Not tomorrow, apana guherejo. Imana ikwambisa ubwiza bw'Imana from now. Professor Rante braza koshata. Imana igwa igikundiro cyo kwemerwa. Kandi hari umutego abadaimoni bari bateze Imana iraho gusimbishije. Ndiko ndabona uhonyora ariko ntiwageze ukuguru hasi. Mbona abamarayika barakudugije. Hoga ngo uyu mutego ntabwo uza kuwuhonyuramwo. You are going to make it. You are going to go forward. Amavuta y'Imana ari muri kino kibanza. Imana irambwiye ngo ugiye kwemerwa. Igiye gushira impamvu yo kwemerwa. Rante brakasoto. I'm thinking like this. I'm thinking you counting like this. Ndiko ndabona uri kuraharura. Counting. Uyu mugisha nta daimoni za gushobora kuwuhagarika. Uyu mugambi w'Imana nta badaimoni bashobora kuwuhagarika. Amajambo y'isaku z'abantu ntago biza gushoboka ko bashobora kuhagarika. Kubera Imana ivuze iba yavuze. Imana ni Imana y'abatawe. Ora basekete. Ku munsi wa mbere nari live kuri TikTok niko ndavuga ubutumwa bwiza was prophesying. Imana irantumbereza kuri uyu mugabo yari ku murongo kuri TikTok. Namubwira ngo mbonye Imana inyerese utwaye imodoka ugiye muri tinirere izaca ibitoke. Mbona Imana ikurinze isanganya kandi ryari kuba bibi. Bukeye mu gitondo mu masaha 4 mbona ndungika ifoto imodoka yiwe yahengamye igomba kugarama kandi mu nzira zaca ibitoke. Nabwiye ni ejo muri iyi ndwi nyene hari umutego Imana ikuyeho. Ariko Imana irakora cyane nikora. Irakora cyane ribona. Our God is real. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Imana irambwiye ngo uza gusohokana uburibwe bwose bwaheze from now. Professor.
rabasaka sotote uravanga ntago nza kugukoraho uravanga uburibwe bwose bwaheze for once for all kuba wateye intambwe ukicara muri iyi ntebe amaduleo yose Imana yashize kuri can I prophesy ko ndabona mu nzu yawe rante rabasakata niko ndabona mu rupango ahantu ijoro rimwe mu biziza kuvizita inshuro nyinshi cyane gose ariko ndiko ndabona umuco mwinshi waka mu nzu imwe ifise irido rigomba kwera n'irindi rigomba gutukura ariko riri colorless risirido riri hagati aho anye rigereranye iridatukura kandi ritera kandi ridasa na bleu risa n'ijyorosho konto Imana irambwira ngo uyo muco waka wakira mu nzu yawe ndiko ndabona intebe zisa n'izigomba gutukura inside the house Imana irambwiye ngo uyu munsi gusiza kandi rante brakoshete yakato rente paya zeke niko ndabona umuco wakira mu cumbi wawe Imana irambwira ngo muri ruriya rupango imwe mu bizi zotinya kuhegera because of you. Receive the grace of the Lord. Receive in the name of the Lord. Imani kwambisa ubushobozi ranta brakete koshata niko ndabona impartation duzi biganza byawe ringe kabiri gatatu akira ubushobozi bwa mpemu yera. Receive it, take it, receive it now, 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 in the name of the Lord. Can I prophesy right now? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Hari umuntu abadayimoni bari bateguye kwica ariko kubera ko bamutumiye arinjira muri iki kibanza abadayimoni baramubuze nico gituma ibyo yahora arota bari babihindukije ngo babizane kuri wewe kugira ngo utangure kwiganyira na revenge. Abadayimoni bari batanguye kukurotesha ahantu wavukiye kera batangura no kukurotesha ahantu ndiko ndabona ikintu kimeze nk'igiti igiti gishinze kirekire kirimo ikintu cy'igikoko hamwe ahandi ringe nari mu kahisanga ntumenye kari huri izo ndoto zawe urazirota wowe wazanye ariko satani yaraje kuziplasa muri wewe for revenging ariko Imana iravuze ngo no Imana y'iki gicaniro wubashe it will not do something, it will do something. And the spirit will not do anything to you. Namwe munimwe izogira icyo gutwara ku buzima bwawe kandi Imana iramuguhembeye ibikugwirije ibihetangabo 10 hari abantu bagiye kwakira amavuta muri kino kibanza. Hallelujah. Ranta brakoshata niko ndabona umuntu inyuma asagatambala ka bleu ariko arakazungurutsa hejuru ijwi ry'Imana rirambwira ngo uyo muntu namwibutse ndaje kumukura come here nyaruka hano imbere Imana yakwibutse. The Lord has remembered you. Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Imana irambwiye ngo igihe cyo gutagwa cyabaye kirekire cyane igihe cyo kwanywa cyabaye kirekire cyane Imana irazanya agakiza kaye ku buzima bwawe ikimenyetso Imana igiye kukwereka cyambere Imana igiye kumara inzara mu rugo rwawe from now. Hallelujah. Kandi Imana igiye kumara ubabare mu mubiri wose umubiri we ntabwo uzokwama utonekara ibihe byose niwasohoka muri kino kibanza uraza gusohoka na confidence shasha. Hallelujah. Your body will come out of here ufise yindi shusho n'ubundi bwiza utarufise before. Randa bayeze koti yakata niko ndabona igicaniro iki gicaniro kimaze imyaka irenga 150 iki gicaniro kimaze imyaka irenga 150 kiko kirareklama uruzyaro rwawe kugira ngo bose bazonywe ibimogi ntihagire umuntu n'umwe azokubera muzima. Niko ndabona abadayimoni baguteza ingwara z'umutima kugamarira y'agahinda menshi uri uko bwije no ukeye no mwijoro butuvugana niko ndabona waba uzitiro wicaye ku gitanda rante paya. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Wiyumvira ngo Mana ko wamye uvuga kuva kera kuzongendera n'igihe ari nanzo uzongendera. Imana irambwiye ngo Imana ni Imana y'abatawe kubera ko watawe igihe kirekire Imana iraje kukwibuka kandi ije guhoza amarira ku buzima bwawe.
guhoza amarira ku buzima bwawe. Niko ndabona umwe mu bana bawe ariko aranywa ikintu bitwa shisha, is smoking shisha. Niko ndabona umwotsi mwinshi uva mu kanwa. Ako kanya bajeje kunywa, sinzi ikintu bapfuye n'abagenzi. Hagati aho ako kanya bacamukubita ikidaje mu mutwe, atasohoka ataha muhira afise ibisebe gusa kandi atabona iyaja niyava. Prophesy. Sambrate koshiasa. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Ariko Imana iravuze ngo oya, from now ntago bizoba, kubera ko Imana yacu ni Imana yo kwizegwa. Niko ndabona umwe mu bana bakunda kunywa shisha cyane gose, arayikunda, likes to smoke that. Ariko Imana igiye kugutangaza kubera ko hari agakizigo mbitumbereze mu rugo rwawe. Amen. Ndiko ndabona ubuntu bw'Imana bukura umuntu mu buyenzi bumujana mu yindi quartier yo haruguru. Someone moving from there. Rante brako shante. Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Imana ye yabatawe nawe kwibuke kuri uyu munsi mu izina rya Yesu. Imana yabahebwe uyu munsi nawe kwibuke mu izina rya Yesu. Zantaya braso. Imana yambwiye ntago uza kurara ubusa, uyu munsi urafungura tonight. Prophesy. Can I prophesy? Can I prophesy? Yeah. Ariko Imana yacu iriho cyane ntayihari. Iriho. Imana yacu iriho cyane ntayihari. Iriho. Imana yacu iriho cyane ntayihari. Iriho. Can I prophesy? Prophesy. Here umviriza ikintu Imana iri kirambwira. Come here. Imana irambwiye ngo izokwimura igukure mu iki kibanza kujana mu kindi gihugu cyo hanze. This place. Zantarabasoko kosheta. Rente ya brasoto. Prophesy. Prophesy. Cyane bakweskroka, benshi barakwiba mu buryo butandukanye, abandi barakubesha, ariko Imana irambwira ngo yarabyemeye birabakubera ko kitari gihe cyayo. Prophesy. Prophet. Imana irambwiye ngo igihe cyayo mu murabe is here, ariko mu minsi mikeya cyane muzobona abafise contact yo ya WhatsApp, ariko +2 and +1. I'm saying that umwami Yesu nahabwa icubahiro cyane. Hallelujah. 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 Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Prophet. Kubera ndiko ndumva ivyangombwa biriko biradodora bivuga ngo twashitse, kubera ko utatwakira. What are you doing? Rante ya brasakato. Amahoro y'Imana ganze mu mutima wawe. Amen. Ubuntu bw'Imana buganze mu mutima wawe. Amen. Can I prophesy? Prophesy. Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Ariko ntago ndabumva yuwaka. Prophesy. So magaze mbonye ubushobozi bw'Imana buntereka mu murongo hagati, mbona umuntu yambaye agatambara ka citron n'agapira hasi is that one come uri Imana irambwiye ngo the goodness of the Lord has prophesy. Yataraba sekete rebrosha. Nago shakuzenda hadiya. Imana irambwiye ngo guhera uyu munsi Imana irazanye restoration mu buzima bwawe. Prophesy, prophet. Restoration of the Lord is coming in you. Ntucike intege. Niko ndabona ubuntu bw'Imana buri hejuru yawe, ariko wari utanguye gucika intege mu mutima, kumva umengo subwo utanguye kurambirwa n'ivy'agakiza. Imana ije kukwambika inkomezi, kandi Imana ije kukwambika ubushobozi. Imana ije kugusubizamo inkomezi. Imana ije kugusubizamo inkomezi. Amen. Ente braba basekete. Prophesy, prophet. No, nturambigwe. Hari ibihe Imana iri kiragucishamwo, ariko numvise Imana yembwe ngo inyuma y'ibi uzokayangana nk'inyenyeri. The Lord will lift up your life. Imana izozamura ubuzima bwawe. Don't be discouraged. Nturambigwe, ntucike intege. Niko ndabona bagusohora, niko ndabona bakwirukana, niko ndabona bagukomeretsa, niko ndabona amajambo menshi inyuma yawe yo gukomeretsa umutima wawe gushika utangura gukweshoninga. Ubaza Imana, Lord, do you really remember me? Uranyibuka? Raba nditanga ndakora, niko ndabona mu ijoro urayusa. Brada basekete brasoto rente brakatekosha randa bakese telebo reba basentere basekaya rante brate posha rembria kato
randaba Professor. Mwijuru hakorana inama barungika umumarayika genda umanuke ku bwa Onoline genda umanuke ku bwa Onoline Can I prophesy? Can are coming because of you. Guheru uyu munsi nyene apane jo apana hirya yejo ubuntu bw'Imana buramanutse ku bwa Onoline agiye kwandika ubugira. Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy, prophet. Come on. Now money koma karuga toya. I'm sensing the Holy Spirit. Prophesy. Kuba waje hano, the Lord has brought you here. Imana yakuzanye ngaha kubera ko hari ikintu yagomba gukora. Agira umuntu akoma karuga toya kubera ko ndumva the atmosphere is containing something. Zanta brekete reto pasikato rante braka Prophesy. brakoshete ya Yeah, prophesy. ranta brakea. Zoom. Ntago ndumva ko waduze Muramvya ariko ndiko ndabona distance ahantu himuramvya hamwe n'ahandi bitwa mu Bukeye between there. Ndiko ndabona abarozi bavuga ngo aha anye tugomba tuhamutegere. Ndiko ndabona imodoka inyerera like this ariko mbona Imana irungitsa amarayika 8 babiri imbere abandi hariya ifata ishiba. Ndiko ndabona n'ahandi handitse harimo Ibujumbura muri imisozi yo ngaha. I'm seeing angels amarayika b'Imana bamanuka bavuga ngo turamanutse ntago twemera ko ubuzima bwo muri repentance buja mu kaga kandi duhari. Hallelujah. Ringe kabiri gatatu hari urindizwe 3 hari ikintu Imana igiye gukora ku buzima bwawe. Only 3 weeks indwi 3 zonyene Imana igiye kugutangaza. Hazoza ibikanga umutima wawe ariko ntutinye kubera ko Imana yivuze ibivuze. Zandara brakete. Prophesy. Spirits coming tonight. Izi mpemu zije mwijoro zikagutera imyuka mibi. Imyuka mibi zariko ziragutera ntago ari imyuka mibi yo mu buryo bw'impemu, imyuka mibi yo kunuka kumota nabi ku buryo ugenda uranukira abantu. Where you go ukibaza ngo umuntu nashaka kwicarana nawe ariko uri kuramunukira. Spiritually hari umwuka muba abadayimoni baguteye ariko from now Prophesy. uratangara igituma abantu badashaka kumarana umwanya munini yabicaranye nawe. Hari odere mbi yo mwisi y'umwijima abadayimoni baguteye that you smell badly kugira ngo ugire akamoto kabi ariko Imana iramanu y'ubwiza bwayo. Hallelujah. Amen. Igihe cyo gusaba indaro kiriko kirarangira. Igihe cyo gusha mu muryango w'inyuma uri kuranyogomba winjira kugira ngo ntibakubaze iyo uvuye kiriko kirarangira. Your time is coming. Prophesy. Your time is coming. Kubera ko ndiko ndabona bariko barakubwira nti ubu urafise akazi urasa n'amafaranga arageze kuja kwibana ariko kugira ngo Imana itume uba macuwa wuba ku rugo rwawe kandi ubeho nawe wirihira. Ndiko ndabona inzu uyiriha amezi 3 ya advance uco yinjiramwo. God is visiting you. Ibiganza vyawe rande braketo priaza arekete priaza tosa. The Holy Spirit is upon you. Power of the Lord is upon you. Receive the greatness of the Lord. Receive the greatness of the Lord. Ubushobozi bw'Imana hejuru yawe. Power. Rimwe kabiri gatatu. Take it in the name of Jesus. Amen. Imana yacu ni Imana y'abatawe. Amen. Imana yibutsa abanawe kwibuke today. Hallelujah. Imana yibutsa abanawe kwibuke today. Hallelujah. Prophesy. Ntacyo uzoba. Amen. Humura Imana yavuze ngo ntacyo uzoba. Ndiko ndabona ibintu byinshi mugabo ikibazo mfise umwanya mutoye. Prophesy, prophet. Imana irambwiye ndakubwire wewe wambaye agapira ka orange humura ntacyo uzoba.
indoto mbi ni nyinshi mugabo humura ntacu uzoba. Rante ya brazoto. Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy, prophet. Can I prophesy? Prophesy. And broshata hari kigeragezo Satana aheruka kugurura ku buzima bwawe kandi ndiko ndabona waratsinzwe, ariko Imana irambwiye ngo kuba warinjiye ngaha ukaba wafashe ingingo yo kwinjira ngaha, Imana irakubabariye. God is forgiving you. Hallelujah. Imana irakubabariye. Imana yakubabariye kubera ko ndabona waratsinzwe kandi wategerezwa gutsinda, kandi n'umutego abadayimoni bari bateguye, ariko Imana irambwiye ngo imbabazi zawe zibonetse hejuru yawe. Our God is Amen. Rante brashotore basekato. Ndiko ndabona uri kurumviriza ikiganiro ubushobozi bw'ijambo mu gitondo. Vuga ni Imana najewe nyibuka. Remember me. Imana iraje kukwibuka. God is remembering you. God is remembering you. Imana iraje kukwibuka fofo. Igihe cyo kugendererwa n'Imana niki. This is your time. This is your season. Ikinege cyo kugendererwa n'Imana. Amen. Kubera ko Imana iraje gukora ku maso yawe y'imhemo. Zante ya braso. Imana irakuzana igikundiro gishasha. Amen. Ndiko ndabona Imana igusiga igikundiro. Hallelujah. Ndiko ndabona abantu bategura umugambi bavuga ni uyu muntu twaramubuze kandi dushaka kumugirira nabi. Ndiko ndabona bategura like umuti, kandi bategura umuti wo kukwica kugira ngo ukugirire nabi, ukwice munda. I'm talking about sumu kugira ngo ikwice munda yawe. Ahantu kunda gufungura many times, ariko Imana irambwiye ngo byose ibigwijije n'ubusa. Hallelujah. Cyo kwibukwa. Imana irakuzana igikundiro gishasha. Hallelujah. Imana yakuzana igikundiro gishasha kuburyo uzoza wiyumvirana Imana, am I beautiful? How? Prophesy. Ariko is not your beauty which is going to cause it, but is the grace of God upon you which is going to attract everyone. Ntabwo ari ubwiza bugiye kubikora, ariko n'ubuntu bw'Imana hejuru yawe bugiye gukwega abantu bubaza. Hallelujah. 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 Ndiko ndabona hejuru handitse akazi umaze iminsi udepoza, hari akazi gashasha Imana ije kugurura ko mugisha ku buzima bwawe. Very soon turashobora gusenga. Can we pray? Mundabiri saha simpave ntwagwa ayo mubwira. This person is behind. Can I prophesy? Zoom prophet. Can I prophesy? Ndiko ndabona umukobwa yambaye turato tutubarlene twirabura to ku maguru yo hasi, yambaye ipantalo, is wearing a trouser, ipantalo imeze nk'iyirabura, is sitting behind there, yambaye turato twirabura tutubarlene, yambaye ipantalo hasi ku maguru, ase imibiri yombi. Reka mvuge, God bless you, God bless you. Imana iguhezagire cyane. Can I prophesy upon this life? Can I prophesy upon this life? Imana igiye kugura amafaranga mu mamiliyoni. You see, wabona umengo urasuzuguritse cyane, but in front of the presence of the Lord you are amazing. Imana igise ko mugambi mwinshi cyane, iragukunda kandi ntago izigera iguheba. Imana ntago izigera iguheba, kandi Imana nizigera iguta. The Lord loves you. Uku kwezi kwa kane n'ukwezi kwawe, by the way. God is going to visit you. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Prophesy. So reka ndangize mvuge kuri uyu muntu hanyuma dufata umwanya wo gusenga. This person iyo mvuze ukwanye bagira isoni agatinya kuza. Let me say this. Uyu muntu misi yose akenshi ajyamye mu ijoro yahora akunda gusenga, mugabe intege nke ziriko ziraza ari nyinshi kuri we, ariko ijwi ry'Imana rirambwiye ngo ni Satani ariko ashira intege nke ku buzima bwiwe kugira ngo aronke access yo kwinjira mu buzima bwe, washobore kugara no kubroka imigisha Imana agomba kugura ku buzima bwiwe. Ariko Imana irambwiye ngo Imana igomba kumusukaho ubuntu bushasha kugira ngo ntaje mu ntege nke, ahubwo ahagarare atsinde ubushozi bw'umwijima bwagomba kuza ku buzima bwiwe. Kandi Imana irambwiye ngo uyu muntu Imana yamutoranyije kubw'umuryango. This person is chosen. Uyu muntu Imana yamutoranyije kubw'ubutunzi bw'abantu benshi. Zantaya brasoto rekete rantia kasonto rende brazoto
akenshi is here. Can I prophesy? Prophesy. Yeah. Can I prophesy? Is not the one. Nawe ko waje ariko ntaco ca ndakubwira ivy'iwawe. It's okay. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Prophesy. Can I prophesy? Can I prophesy? Prophesy. This person, uyu muntu Imana yamutoranyije kubw'umuryango, kandi Satani aguma ashaka kumushira mu ntege nke. Ntago ari kubera kumushira mu ntege nke comptere, ariko ashaka kuzimya inyenyeri ikomeye cyane Imana yakije hejuru y'ubuzima bwiwe. Ariko Imana iragomba kuyatsa kugira ngo urugendo rw'ubuzima rushobore gukomeza. Amen. Imana idufashe cyane gose. Hallelujah. Amen. Mwese muciye muzi. You all come. Murumva kari mwebwe. You feel it. Imana idufashe cyane. Hallelujah. Hallelujah. This is your time, mama. Imana ije kuruhura ubuzima bwawe. Amajoro menshi cyane wamaze utaryama. Amajoro menshi cyane wamaze udasinzira. Amajoro menshi cyane wamaze igihe wiyumvira Imana kubera iki nkora jewe ntibikunde, kubera iki nkora. Ndiko ndabona umuntu ari karadandaza. Warigeze gusaba Imana kudandaza? Warigeze gusaba Imana kudandaza? Ntago uradandaza. Imana igomba kuzana amafaranga mu biganza byawe, kandi ibiganza byawe Imana bishize kumugishaho kudandaza. Ndiko ndabona amafaranga aziye hamwe, man coming in general, aziye hamwe, kandi Imana irambwira ni Imana igiye kuduza ubuzima bwawe, kandi Imana igiye kuguhezagira. Intambara z'abarozi ni nyinshi cyane, nyinshi cyane gose, nyinshi cyane gose, nyinshi cyane gose. Imana iragukunda, kandi Imana irakuzi, kandi Imana igiye gusubira gukora ku maso yawe, usubire kurota. Wahora urota ariko Satani arabitwara. Rante brazotoya, ahubwo ukarota ibintu bishitura umutima wawe bigukanga, ukumva umengo ugiye gupfa. Imana igiye gukora ikintu bitwa restauration. Amen. Subira mu kibanza. Uraza kuzunda benda kubarire duhangije. Ndagomba two dufata umwanya wo gusenga. Hagira umuntu abanza yicare gatoya amasegonda makeya. Ndakoresha umwanya uko ndawufise. I promise you turaza gutaha kare cyane gose. I was talking about you. Nariko mvuga kuri wewe wagumye wewe nyene. Wewe wambaye yes wafunze umushatsi wafungiye hejuru. Niwe nariko ndashaka kuvuga hariya ahantu hose. Oh no, uriya yicaye. That's one yicaye. Ego wawe wambaye agaswa ka noir kari mu wa blanc. Yes, I was talking Uwimbere about yicare no Mugabo nawe Imana iragushaka wewe Wewe ufite umushatsi wafunzemo igitambaruko. Yeah, wewe wari uhagurutse. Ego, that's you. God's Imana irikira guhamagara. Ndiko ndabona umuhamagaro w'Imana ku buzima bwawe. Ndiko ndumva uri kurabwirana Imana, ndagusabye umhereze umukozi w'Imana mfata ukuboko kugira ngo nshobore kugukorera. Ndashaka ubufasha kugira ngo nshobore kubohoka. Uguma winginga Imana ku bwa deliverance yawe. Uyu munsi Imana iramanura agakiza ku buzima bwawe. Wegera abakozi b'Imana kubera muri wewe harimo ingabire, muri wewe harimo ubuntu bw'Imana, kandi Imana yaragutoranyije kubw'ubuzima bw'abantu benshi. Ntiwikengere, don't. Imana ni Imana y'abatawe kandi igomba gutora ubuzima bwawe. Nariko ndavuga kuri wewe nyene, niwe nariko ndahamagara. That's just you. Uriya nyene w'inyuma yambaye amarori. Imana irambwiye ngo hari intege nke Satani ariko arashira ku buzima bwawe, kandi izo ntege ntago zategerezwa kubaho, kubera ko Imana yagutoranyije kubw'umuryango wawe, kandi Imana yagutoranyije kubw'ubuzima bw'abantu benshi. Ndiko ndabona usenga ikindi gihe ubireka, ndiko ndabona ubihagararamo neza ikindi gihe ubivamwo, ndiko ndabona winjira usohoka, ariko ibibazo ni byinshi cyane, ingorane ni nyinshi cyane mu muryango. Ariko Imana irambwiye ngo Imana iragarutse kugutora, kandi igomba gukomeze kubw'inyungu z'umurimo wayo. Egera hano imbere gatoya, come forward. Ihute, gerageza wihute, ihute uko bishoboka kushobora kwihuta. Run. Gerageza kwihuta. Imana igomba gushira ubushobozi bwayo mu buzima bwawe, kandi Imana igomba kugukomeza, kandi Imana igomba kukwambika imbaraga, kandi Imana igomba kukwambika ubushobozi bwayo. Imana nidufashe cyane gose. Ntuje mu ntege nke, kubera ni waja mu ntege nke uzoba uhombesheje abantu benshi. Ukubaho kwawe n'umugisha ku buzima bw'abantu benshi cyane gose. Your life is a blessing to the many people.
Please don't be weak. Ureke kwiyegereza abanyantege nke bazokujana mu ntege nke. Rondera abantu bakomeye bahagaze mu gakiza bagufata ukuboko, kubera ko Imana izokwimura ikujana handi hantu. Ntabwo uzoguma ngaha. Yes. Ntabwo uzoguma ngaha. Imana izokwimura ikujane mu kindi kibanza, mu kindi gihugu. Ico gihugu rero kibamwe abanyenkomezi muri Kristo Yesu. Ni wagenda utari umunyenkomezi uzotakara, utakaze destiny y'ubuzima bwawe, utakaze intumbero y'ubuzima bwawe, wisange warabaye affected n'isi. Ariko Imana iragomba kubanza kuyikorera as long as you are here. God bless you. Imana iguheza gira cyane. So tugomba gusenga. Imana yo mu ijoro igufise ko umugambi ukomeye, ntabwo izogusiga wenyene, ntabwo izokureka wenyene. Ndumva ubushobozi bw'Imana muri iki kirere. So tugiye gusenga muri ubu buryo. Iki gicaniro gifite ubushobozi. This altar has a power. So igihe cyose umuntu yegereye munsi cyangwa se imbere y'ubushobozi runaka, ubushobozi bwe bwariko burasha hasi, ubushobozi bwe buca butunga bukongera gukerebuka, bukongera kugera hejuru. Hari abantu bari baracisi intege mu buryo bw'ubushobozi, Imana ije kuwongera ubushobozi, bongere batunge, bahengere bagere kure. Hari ubushobozi bw'Imana, Imana ije kumanura. Hari imbaraga z'Imana, Imana ije kumanura. Haguruka kanya gato, we want to pray. Isenga wese ari ngaha. Ndiko ndumva izina Esperance. Esperance, can I prophesy? Imana irambwira ngo sengera Esperance kubera ko ngomba kumushira mu kindi kibanza, ngomba kumutereka ahandi hantu, ngomba kumushira ahandi hantu. So if you are here, ndiko ndabona n'igitero c'ingwara Satana hagurutsa kuri Esperance. Sante ya bro chantere basata. I'm saying that spirit of disease coming kuri we. Ariko mbonye Imana irambuye ukuboko kwayo, iravuga ni no, the disease is not going to rocket. Please, because of time, allow me to pray. Yemera dufata umwanya wo gusenga, and kubw'impamvu z'umwanya dufata umwanya wo gusenga, kandi ndazi mwisengesha ubushobozi bw'Imana bugiye kukugerako. Usenge uvuga ni Imana, naratawe kubw'impwemo zitandukanye. Iki ni igihe canje cyo kwibukwa. Ikintu cyose cyatuma utibukwa, ikintu cyose cyatuma utabwa ugasigara kure, gikugweho once for all. Once for all. Tatiana, don't go. Before you leave, just meet me. I have your message. Imana ni habwe icubahiro cyane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ndiko ndumva ubuvugishwa bwinshi cyane muri kino kirere. But let's pray. Allow me to pray. Yes. Reka dufate umwanya wo gusenga. Yeah. You know, Muslims will be about prophetic unction. I will teach you about that. So, the queen is ufata umwanya wo guhaguruka usenga. Prayer is a battle. Mwijoro namaze umwanya munini yandiko ndasenga. Imana irambwira kwije kwibuka abantu. Umukozi w'Imana yanyandikiye mwijoro, arambwira nti ntitukijyama. Oya mushonje hajya muhazi niwasinzira. So when you are hungry, ubandanya wikumbagaza, arambwira nti ndumva inzara iri kiranja, ariko ndumva ndiko nduzura ubushobozi bw'Imana. Umuntu wese yizeye Imana kubwo kugirenderwa nayo igomba imwiyereka uyu mwanya. Hallelujah. Mana mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti. We have your faith, we have you Lord, and we help in you. We just believe in you. Fata umwanya wo gusenga, fata umwanya wo gusenga, fata umwanya wo gusenga.
Mwizina rya Yesu Kristo Munyanazareti, iminsi yose y'ubuzima bwacu bwo gutagwa twongeye kugaruka mu nyonga zawe. N'umwanya mutoya tugiye kumaraho gusenga, ariko uyu mwanya muto tugomba dusenge. Ugomba ukore bwemwe ibitangaza n'ibimenyetso. Hari presence y'Imana, Imana igomba impanure. Hari ubwiza bw'Imana igomba impanure. Hari ubundi bubasha Imana igomba impanure. Turahamagaje imbaraga, turahamagaje ubwiza bwawe, turahamagaje umuriro wawe. Buri muntu wese ari ngaha asenga, unodojeze umuriro umanuke, imbaraga twahawe n'Imana, ubushobozi bw'Imana, ubushobozi bubohora, ubushobozi bukiza. Turahamagaje umuriro, turahamagaje fata umwanya wo gutsinda abasenga. Senga hamagara Imana, hamagara Imana. Hari ubushobozi bw'umunyantege nke, umwanya wo kwambara ubushobozi, ntuceceke, kwambara inkomezi. Turahamagaje imbaraga, turahamagaje ubushobozi, turahamagaje inkomezi. Turategetse onodojeze, reka imbaraga z'Imana zongere zigendagenda, reka ubushobozi bw'Imana bwongere bugendagenda. Turategetse mu mwanya buri muntu wese asenge. Senga, reka intege nke abo turi ko tunigana. Imana nzimiringaha, Imana nzimiringaha, ubushobozi bwayo buri ngaha, abo turi ko tunigana, imbaraga zayo ziri ngaha. Hari ukubohoka kudasanzwe Mana, mu izina rya Yesu turatuye imbaraga, turatuye ubushobozi. Nguyu umuriro, imbaraga. Senga. Oya ni muri ko murasenga. Senga. Duga kurundi rugezo. Hari imbaraga zimanutse, hari imbaraga zururutse. Imoni bagire bashe. Hari imizimu. Ngeze imbaraga. Turarekuye umuriro. Ibyo bagaburiwe imbaraga. Turakubita abazimu, turakubita impwemu. Nguyu umuriro uramanutse, ngizi imbaraga ziramanutse. Impwemu mbi zirahiye, abazimu barahiye, impwemu mbi zirasohotse, abadayimoni barasohotse. Umuriro hagati, umuriro inyuma, nguyu umuriro. Bikurikije turazituriye. Holy Ghost fire. Mwe muyera bakoreko manutse umuriro, babohore. Ibyo biziriko biracitse, ibiziriko. Umviriza, Imana irambwiye ngo uyu mwanya igomba kugenderera abantu. Hallelujah. Mwisi y'inhemo, abantu bagomba gukira indwara. Indwara z'inhemo zituma abantu batarengana, zituma abantu batagera kure. Inhembi z'abadayimoni, inhembi z'ibicuri zigomba gukubitwa hasi. Hari imbaraga z'Imana zigomba kubohora abantu. Hari ubushobozi bw'Imana bugomba kubohora abantu. Reka gusamara, senga. Hari umuriro waje ngaha, nta mpwemu mbi n'imwe, nta dayimoni n'imwe, hari imbaraga, muzimu n'umwe. Abasenzi mube maso, abasenzi mwitegure, get ready. Jini mahaba, mizimu, ondoka. Soka. Pepo. Hari ubushobozi. Tuzi biganza hejuru musenge. Ngizi imbaraga ziramanutse. Abadayimoni ko bakugumana. Anyira abavumo. Nguyu umuriro. Intege nke. Refuse to break. Ngizi imbaraga. Hari inyuma.
used to be controlled by the simple wings of the enemy. One day, Baraba. Senga. Buri muntu wese asenge. Ahinyuma musenge. Yeshua. The kingdom of Yeshua. The kingdom of Yeshua. Yeshua. Oh God. Sohoka. Zenteara. Abazimu barahi. Umuriro uraje. Senga. Umuriro uraje. Ndabona ikirere cyugurutse. Ndabona ikirere cyugurutse. Ndabona ikirere cyugurutse. Ubushobozi. Umuriro. Antaya braba. Zete kriya. Anterebra. Antereria. Ambrakatosha. Rekitato. Anteya braka. Anointing. Grace of Yeshua. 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 Le rebrasanterako. Rantaya reketea. Zotoshia. Etearaba. Live this life in the name of Jesus. Ale, vaya. In the name of Jesus. Imbaragazimana, pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost. This is your time. This is your time. Uyinunganya wawe. Hamagara ubushobozi bw'Imana. Hamagara imbaraga z'Imana. Hamagara ububasha bw'Imana. Hamagara inkomezi zawe ihemu yera. Hamagara imbabazi za Kristo. Fire! Fire in the name of Jesus. Live this life. In the name of Jesus. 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 Imgemu y'ikuzimu yose ushozwe mwijima guhera uyu munsi ndayigwijije n'ubusa ubunyene rekura ubuzima bwiwe guhera mu mugongo rekura colonne vertebrale rekura colonne vertebrale hamagara imbaraga zima depart in the name of Jesus. Depart in the name of the Lord. Depart in the name of the Lord. Otaya brakesete zoko shantea antea basata. In the name of Jesus. Imbaraga z'Imana ubushobozi bw'Imana, powerful minds of the hand of the Lord. Rimwe kabiri gatatu rekura umugongo wiwe urekure guhera uyu munsi. Urekure guhera uyu munsi. Urekure guhera uyu munsi. In the name of Jesus. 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 Umuriro. Anzanda la braba sekete zoto braseka hekaya brande kishia rentete kote brasa ranta brakete enteya brakosete endera basheko lebrate teke izimbaraga umuriro w'Imana umanuke kubita
hari abantu batari ko barasenga iyambura abadayimoni kubita amashi kubita hari ibiziriko bigicike hari imigozi igicike hari mwemu mbizijoro zigire zibarekure ibiri mu ndoto zanyu ngivyo birahiye inyatsi irahiye imikoshi amapepo amajine jini mahaba mwemu mbizo mu mazi mikoshi rekura rahana ondoka Pray in the Holy Ghost. Yego. Pray in the Holy Ghost. Yego, zamuka. Pray in the Holy Ghost. Zamuka. Pray in the Holy Ghost. Zamuka. Kubita. Ngize imbaraga. Abazimu barahiye. Abagaburiwe mu ndoto. Bagire babidahwe. Abagaburiwe mu ndoto. Abamenetse imitwe. Yes. Fire! Sohora. Onia pass. Ahamukai. Tepeana kosia. Branda kasoto. Reketi ambasoto. Brantere kosia. Rantaya basoto. Zante reketi. Jabrako senta. Zerekeshata. Iretonde yako. Zantarabaseke. Senga. Reka kuceceka. Senga. Ugamba ni rurarangira. Abamarayika baramanutse muri kino kibanza. Ndabonye ijuru ryugurutse. Ari yindi presence iteye ubwo bimanutse. Ari yindi presence iteye ubwo bimanutse. Presence ya Yesu ngiraje. Oyo. Ande brate. Agacerere gato. Humiriza amaso yawe, ugara amaso yawe. Hari presence ya Yesu imanutse. Abantu bagira bugurura imitima yabo banywe ku mazi yo mwijuru. Abantu bagomba bumve kujugumira mu maguru. Abantu bagomba bumva marira tazi yari karava. Abantu bagomba bumva umenga bo kwiruka kubera ikimeze nk'igihinda cy'umuyaga nkuba kibamanukiye. Abasenzi ndabinginze mu kwiragira ahantu hose. Heraba ya. Egera mwegere mumufashe. Heraba bariya bose mubegera abasenzi muze. Hariya hose mubegere mubafashe. Honta braske sete. Abantu bagomba banywe ku mazi yo mwijuru. Abantu bagomba banywe kuri presence y'umuriro. Ndiko ndabona umuriro umanuka nk'umuriro. Apana umuriro mu buryo bw'imhemu gusa. Umuriro wa mhemu yera. Imbaraga. Umanuka guturira ibiciro byose. Heraba. Ugara amaso yawe. Hari umuriro uri kuranyengetera mu buzima bw'abantu. Antaya brapekete. Rantande braketi ya kaso. Entaya basekea. Yes. Umaze igihe kirekire ugendera mu ntege nke. Ikirenge cyawe kuba cyahonyoye kuri buno butaka bwa repentance. Amateka yawe agira hinduke. Jesus. Socia seke. Jesus. Rante brate bayaza. Antaya brakete. Reka gusamara, reka kundaba. Nta muntu ngomba ko duhuza amaso. Yes. Asora basete. Senga. Ingabire zarazimye. Yes. Zigomba zisubira gucanwa. Hallelujah.
we gusa vuga Yesu nkorako. Yesu nkorako niryo sengesho ryonyene usenga. Yesu nkorako. Yesu nkorako. Sarabasheto. Shantarabaseti. Jesus. Penda payaza. Jesus. Ranti payaza. Holy Ghost fire. Panda ya payaza ke. Holy Ghost fire. Torabasea. Ubushobozi bw'Imana. Gogo bushobozi buramanutse. Imbaraga. Gogo bushobozi buramanutse. Imbaraga. Gogo bushobozi buramanutse. Imbaraga. Power in the name of Jesus. Imbaraga. That's it. Imbaraga. Take it. Imbaraga. Take it. Imbaraga. Take it. Imbaraga. Take it. Imbaraga. Nta muntu n'umwe nkorako. Ubushobozi bw'Imana buramanuka umuntu wese mu kibanza ciwe. Yesu yaragukoze ku bwa mbere. Iyi ncuro bigira bibi bidasanzwe. Ugara amaso yawe hariho visitation y'ubushobozi. Mbega abamarayika. Hera aba bamarayika bari hano. Aya. See the angels in this place. Hari inyuma. Hagati na hagati ndabona marayika ariko arakora ku bantu. Angels. Shatatototo. Torabratatato. Rekete brata. Shantarabasete. Shentereti. Shentereki. Take it. Reteteke. Shenterede rabra. Rentekretetea. Zantaya braka. Hezakrea. Ayabe. Satabratante. Power. Abasigaye bari mu bibanza mwicare mu ntebe zanyu. Icara mu ntebe zanyu. Icara ugara amaso ya nturaba umuntu n'umwe. Don't look at anybody. Don't look at anybody. Sambrate poyazete. Shanterante yaba. Santo shekete. Listen. Hari imiryango yugaye. Abantu vyanse ko basohokamo y'intege nke. Ngomba nugurure kode zo mw'isi imwe. Abantu bari barugaraniwe mu miryango y'intege nke. Basohoke bambare inkinzo. N'umuriro wa muhemu yera n'imbeya ku buzima bwabo. Get ready. Close your eyes. Ugara amaso yawe. Santa ya Basoto. Hari ubushobozi bumanutse. Hari imbaraga zimanutse. Hari abariko bumva umenga boryama hasi. Hari ko bumva umenga bokoma karuro. Sapente tepa. Rati priakata. Zantendi payake. Ndatangaje nk'umukozi w'Imana. Nk'umuvugishwa n'Imana. Ndabitangaje. Mvuga ngo umuryango wose wugaranye ubuzima bwawe mu kibanza ngo uzokigumemwo ntugere ku gukora ku kuboko kw'Imana. Ubu nyene urugurutse. Yes. Urugurutse. Jesus. Urugurutse. Yeah. Urugurutse. Yes. Abantu bariko barasohoka. Ubushobozi. Abantu bariko barasohoka. Sohoka. Abantu bariko barasohoka. Sohoka. Abantu bariko barasohoka. Ya. Imiryango ikomakomeye y'ikuzimu kirabomoka. Ingo vayo ka. Ikonekte. Umva. Ikonekte ku gicaniro. Niko ndabona abagabo. Niko ndabona abasore. Andara baba. Nusamare. Vayo. Ndabona ingabo z'abamarayika zimanuye. Ndatangaje nk'umukozi w'Imana. Hallelujah. Umuvugishwa na Kristo Yesu. Intebe yose wicayemo aka kanya yuzuye mu bushobozi bw'Imana. Receive the presence of the Lord. Receive the presence of Yeshua. Akira. Receive. Uwezo. Jesus. Sonto rabasea. Jesus. Shanta bratea. Jesus. Zantosh. Agacerere amasegonda 30. Abantu bariko barasohoka.
sohoka sohoka Yes. sohoka Yes. Ukara amaso yawe reka gusamara. Ifatanye n'iki gicaniro Imana irikira gusohora. sohoka Imana ikira kwambika inkomezi. Jesus Shabrato shate. Jesus Santa ya rakosh. Jesus Osho. Jesus Osho. Jesus Va mu buzima bw'intege nke. vayo Ndabonye presence iremereye ya Kristo. Ehera ubwiza bw'Imana bumanutse. Ehera ubwiza bw'ijuru bumanutse. Ndabonye mhemu yera. Mhemu yera. Yo! Ayara ndareba. Ijuru rirugurutse. Imeya z'umuriro ziramanutse. Oyo. zamuka Ya. Yesu Jesus Ijuru ryugurutse. yes Eka gusamara ijuru ryugurutse. Ingabire ziriko ziratangwa. Oyo nzandaraba. Se. Oriente Empire. Ari abantu bariko barakora kuri presence y'ijuru. yes Hari abantu bariko barakora kuri presence y'ijuru. Repatea, rebrababa, Torako, setente, Torako, retea, Torako, repra, Torako, rekre, Torako, panda, zamuka, zere, tuga, no, Fayo, Injira, Pokea, Injira, Oh, Injira, Umugisha wawe, Injira, Isingemo, Injira abantu bari kuri uyu murongo uyu uherereye ku kibambazi muduze ibiganza mumaze imyaka myinshi mu ntege nke uyu ni umunsi wo kwakira ubushobozi. This is the day of power in the name of Jesus ndiko ndabona marayika agenda akora ku muntu umwe umwe Torako kuva hano imbere hariyo umuriro ngaha hantu fire everywhere fire everywhere touch it take it eteya intego zanyu ndazizuye imbaraga umuriro listen umviriza imwemo y'abantu tugomba tuyizamure mu kirere cyo mu ijuru. Hallelujah. Tugomba tuduge ku rundi rugezo rw'imwemo. Intege nke zawe zigira zikugweho n'umusaraba wa Kristo Yesu. Hallelujah. Horarabasate jete Jotorabasata Ebreteke Eprante. Umuntu wese ari nga get ready. Ngomba nkore muri strategy. Dusigaranye iminota itarenga 5. Niyo yonyene dusigaranye turarangije. Ariko muri iminota 5 ngomba wakire ico iconnecte ku gicaniro c'intumwa y'Imana Duimana Joseph. Hallelujah. Igicaniro c'ishengero rya repentance. Yes. Iconnecte muri aya mavuta turimwo. Jesus. Imana ya Paulo na Sila, Shadraka na Meshake na Abednego. Shontora brazatia. Ndongitse mhemo w'Imana ku buzima bw'umuntu ari ngaha. Mhemo yera. Umva agacerere all of you. Agacerere. Imhemu yose iri ngaha iceceke. Ituze. Hora. All of you keep quiet. Ubu nyene ugara amaso, close your eyes, just close your eyes. Mu bushobozi nahawe n'ijuru. Imhemu yose yagutaye inyuma y'abantu. Ubu nyene ntago ngira mvugane nawe, ngira mvugane n'imwemu yataye ubuzima bwawe kure. Imana kwera ko ni Imana y'abatawe.
imhemu yose y'umwijima yataye inyuma ubuzima bwawe ngira ndayitegeke umutongero wose washize mu ibohero ubuzima bwawe umutongero uri hejuru ubuzima bwawe amazina yawe banditse ahantu ubu nyene ngira mparure kuri 3 umuntu wese yasigaye yicaye hari imhemu yaboshe ubuzima bwiwe imhemu murara ko mwijoro imusambanya imhemu yo mu mazi y'ubwoko bwari bwo bwose imhemu y'abarozi igira ifatwe n'umuriro. Hallelujah. Ndaharura kuri 3. Yes. Rimwe. Yeah. Shantarabra soto. Shantarabra. Ndayitegeka yonyene iraza kwizanaha. Yonyene iraza kwizanaha imbere. Yonyene iraza kwizanaha imbere. Yonyene iraza kwizanaha imbere. Santa ya brako shate. Ribrasa. Ahiri. Ndaziranyumva. Irizana imbere. Irizana imbere. Irizana imbere. Irizana imbere. Irizana imbere. Irizana imbere. Imhemu yose yo mu mazi yaboshe ubuzima bw'umuntu ari ngaho yonyene irizana imbere. Rimwe. Kabiri. Ubushobozi ngubwo buramanutse. Remplante brakete. Ria panzataya. Rendere brake. Rebrosa kataya. Rente briaza. Zenkentia basata. Yonyene iritambukisha irizana imbere. Self. Easy. Gatatu. Fire. Eraba. Fire. Fire. Like everywhere. Fire. Everywhere. Listen. Uwundi muntu wese bashize mu icupa ari hano ubuzima bwe bwabohewe ahantu atazi ubu nyene imhemu yamuboshe ngira mvuganira mu isi imhemu. I'm going to order it. Sibrobasakato Shanterabasiakos Shantarabaseke Shanterebroshiata. Rimwe. Ndarura gushika kuri 3. Imhemu yose ihumaye yaba uri umushitsi yaba n'uwahora za hano imhemu yose yinyegeje igomba ifatwe n'umuriro. Rimwe. Soti zataya brasoto rentetekia. Kabiri. The spirit is catching fire. Umuriro. Fire! Rekura ubwoko bw'Imana no ntabwo ushobora kuresista muri uyu mubiri. Ntabwo ushobora kwicara muri uyu mubiri. Imhemu yose iri hano umva rinozwi aya makode yo mwisi imhemu si so passe kea rante pria pasaka rente pizza kata rebriko sia hari imhemu ziriko zirasha Gatatu. Fire. Zanto ya braza toti. Uyu n'umwanya wa mhemu yera. Dusigaranye iminota 2. Iminota 2 yonyene niyo dusigaranye. Dusigaranye iminota 2 yonyene. Mhemu yera waraduhamagaye. Uradutoranya kugira ngo tubufasha ku buzima bw'abantu. Ndarambuye ikiganza canje hejuru ubuzima bw'umuntu ari ngaha. Umuntu wese akuzure. Igishingo c'ingwara kiveho yakire mhemu yera. Akira ubushobozi. Ndiko ndabona ubushobozi buriko buratangwa. Akira ubushobozi bwawe. Akira ubushobozi. Power like never before. Abamarayika bariko barambika abantu inkomezi. Bariko barambika
ubushobozi muri umuntu wese marayika yamumanukiye hari umuntu ari mu masengesho ngaha marayika mwambitse inkomezi amaze iminsi ariko arasenga kugira ngo asohoke mu ntege nke niko ndumva ibinyanya zinjira mu mubiri wiwe zinjira mu mubiri wiwe ibyo binyanya ntago ari bibi ibya mwemu yera mwemu yera aragukomeje imbaraga z'umuriro kuko ndabona ubushobozi buriko burakora ku bantu ubushobozi buriko burakora ku bantu ubushobozi buriko burakora ku bantu agire mukozi w'Imana umwaza hano tujane ranta ya brase tosha kate ranta ya brasokoya. This is your glory, Lord. Receive your power. Akira ubushobozi bwawe, akira ubushobozi bwawe mu bantu bari ngaha. Imana igomba imanura ubushobozi bwawe muri kino kibanza cinyuma. Imana igomba imanura ubushobozi. Mana ya Paulo na Sila, Mana ya Meshake na Abdinego, bavuze ngo mu bihe byanyu musosuka mwemu yera ku bari no mubiri bose. Imwemu yose iri ngaha anye igomba ikugweho hinjire mwemu y'Imana. Ndabona amavuta y'Imana amanutse, amavuta y'Imana aramanutse, amavuta y'Imana aramanutse. Ringe kabiri gatatu, ringe kabiri gatatu. Akira, akira, pokea, akira ubushobozi, pokea, akira ubushobozi, power, akira ubushobozi, power, rate brasata, power, power, rekentia, power. Ubushobozi bubaterure muri kino kibanza murimwo, imbaraga bubashire mu kindi kibanza. Ubushobozi umva ndabateruye, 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 ndabateruje ubushobozi bw'Imana. Ndabadugije aho hantu muri, muveyo, muveyo, muveyo. Duga, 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 duga hejuru, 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 duga hejuru. Take the atmosphere. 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 Stand up. Ranta brazato. Jesus. Rebrezi abasoto. Jesus. From today your life will never be the same again. From today your life will never be the same again. From today your life will never be the same again. From today your life will never be the same again. From today your life is being touched by the movement of the Holy Spirit. From today your life will never be the same again. Uyu muntu ndamukuye muri kino kibanza abadayimoni bamushizemo. Wa mwemu mbiwe ubu nyene ndakwimuye, ndagufashe miri, toka. In the name of Jesus. Uyu mubiri ubaye mukora iki? Sohoka muri uyu n'umwuzukuru wa Aburahamu. Hear me. I command you. Ndagutegetse uce ahantu hose wiruke. Now. Rimwe. Iruke. Now run. Shanta yabra. Ndagutegetse muri autorite nahawe n'ijuru. Uhunge. Now. Oya. Kubera. Wansiki. Ninde yakuzanye nga? Ninde yakuzanya ha? Fire! Brought you here. You are not mwese naho muja. You are going nowhere. I got you. Ninde yakuzanya hano? Ninde yabazanya hano? Who brought you here? Who brought you? Shanta ya brata toshiki. Santa ya brasata. Ninde yakuzanya ha? Yo gukubita. Uyu mubiri ubayemo imyaka ingahe? Ubaye imyaka ingahe mu imyaka ingahe? Igitigiri. Ubu nyene ndagutegetse ubaye imyaka ingahe mu uyu mubiri? Uravyanse. Peshi kotosha. Power. Rante pia zato. Ubaye imyaka ingahe muri uyu mubiri?
Myaka ingahe? Nyinshi. Waje hano utazi kuza gufatwa n'umuriro. Inde yakuzanya? Who brought you here? Inde yakuzanye ngaha? Inde yakuzanye? Okay, guhera uyu munsi ndononye imfatiro zawe zose. Murekure. Leave her. Okay, ndaba, look at me. Ndaba. Ugura amaso yawe. Ndaba. Ndagutegetse. Wimuke. Ntuzu usubire kugaruka. Ugende ubabwire ni ninjiye hano ndahasanga umuriro. Urekure ivyumviro vyiwe. Urekure umubiri wiwe. Ureke kuguma umutera ijoro ryose uryama. Guhera uyu munsi ntuzosubira kuryama hajya ku ruhande rwiwe. You not sleep there again. Ndakwimuye kuko ubushobozi na autorite nahawe n'ijuru. Rimwe, kabiri, gatatu, sezera ugende. Stay by you live. Stay by you live. Live. Genda. I want to see you going. I want to see you going. Ego. Ingo, ngwino. Just come. Zunguruka, turn around, come. Ugomba jewe. You come. Just come. I want to talk to you. Mugomba jewe. Ingo, mwe microphone avuga ibyo ashaka. Mwe microphone avuga ibyo ashaka. You want me? Jite wangenda ni imisi yose wangenda ni uyu mukobwa wewe imisi yose wewe iyaje ngaha umudukurako kubera iki mbwira igituma uyu munsi saa sita twamutoye mu mazi turamubura mwamutoye mu mazi muramubura mwaje kumurondera igihe mwaza mwabonye iki mwabonye ishusho yanje have you seen me twamufashe turamubura mwamufashe muramubura mbene wamuhamagaye izina ryanje rinde yari babwiye turakuzi muranzi munzi he turakuzi mushaka reko tuvugana ni utubangamiye kuva na kera kuva kiza ngaha wewe tubwire okay oya tubarire ingo ndakubwire kam oya mbarira ingo tera intambwe za mbarira igituma umutwate tera intambwe zibiri zonyene zibiri egera inyuma gato Shanta ya Brazet waruje kundondera hari inyuma ndakubaza muduhe suwi wawe You want me to now uranshaka ingo now umbwire come and you tell me to na unashaka mshaka kumvugisha uvahe ugira mutwake yitwa nde yitwa Jiste wowe njago tuvugana kugira utumwake umugabo ugira mutwake Sontere Brazatia Gentil Gentil Arabla Joto Gentil Brozeti Every spirit where uva mumazi where are you from Woru mumazi ingo come forth Sonto Shiaza This spirit is pretending to be spiritual. Imwe mishaka kwerekana ko
ari mpemu y'Imana kandi is not a spirit of God. But ndiko ndabona impwemu zo mu mazi nyinshi ziriko ziramukwega mu mugongo. Stand. Ingo. Uragira iki? Turamwica. Muramwica ryari? Mwico. Muramushobora? Turamwica. Yamarika arasenga. Guhera uyu munsi ndakumaza inkomezi zawe zose. Usubire yukomoka mu mazi mu mazi. Ndiko ndakubona ukomoka mu biyaga wimukira mu nzuzi zicafuye. Ndagusubije mu mabenga. Go back. Subirayo. Go back. Go back. Petit paya. Renti pia. Rente paketecha. Rente breketeto. Brantaya basete. Rentoshi akata. Gweri uyu munsi inkomezi zawe zose ndazimaze. You will not prosper. You see? Unaona maso, this is the eyes of realms. These are eyes of the spirits. Lava. These are the eyes of realms. Marine spirits, they work like this. When you tell them, iyo winjiye mu isi mpemu, like uri kuraba ministered n'impemu zo mu mazi, your eyes swift like that. Agahinduka yera. Aba rero ntago batinya amasengesho, batinya autorité. Shoshi Santa Rebrosi Santaya. Can you see the eyes? Can you see the eyes? These are the eyes of spirits. Actually, impwemu nyinshi ziri strong. Meme n'abamarayika benshi ntago bafise this black thing you see in your eyes. Many angels, amaso yabo, it's lightening like a fire. Amaso yabo ameze nk'imiravyo araka. So when you teleport kinjira mu yindi si mpemu, many times your eyes changes. It's not always like a demon's. Okay, it seems like to be a normal person. Guhera uyu munsi ubuzima bwiwe ntibuzongera kuba mu mpemu yariyo yose bushozwe umwijima. Ndafashe miri bushozwe umwijima. Go. Name of Jesus. Hallelujah. Fata ikimazi cawe nimba umva ko ari Imana yakoze musanze mubimenye. Kuri uyu mukobwa yidegembye, rekura iterambere ryiwe, rekura ubuzima bwiwe, rekura umugisha wiwe, rekura ubugingo bwiwe. Rimwe, kabiri. In the name of Jesus. Amen. Yitwa Ribi. Ukomoka he? Ukomoka Imwaro. Hano waje gushaka iki? Ninde yakwinjije nga? Hagarara. Stand here. Hagarara. Ninde yakuzanya? Wazanya abandi. Abo mwazananye. Wazanya abandi, okay, bahamagare. Kubera ngira ndabasukeho umuriro mwese. Bahamagare ubunyene bazi. Call them, bahamagare. Nagushaka kubahamagara. Okay. Umuryango wawe ndawugaranye, ndakurungitse kuzimu, ndakugaraniyeyo. Ntuzongera kusohoka. Ndarura kuri 3 ze kuba washitseyo. Shapante rebas.
rikantoshata iki gihe ko bari bashize ku buzima bwiwe ndakirungitse kuzimu rimwe kabiri gatatu mureke baganze kugenda so it's already gone. It's already gone. Manuka ndakubona go ugezeyo nca n'ugara ntusubira gusohoka. Aramazina mu miryango iwanya bakurikirana mutabizi ariko arabareklama sindababujije kwibuka banyu batakiriho mugabo muze muba maso igihe mufata mwifatanya n'abatakiri mu mubiri birafectinga cyane amarira menshi murira abatakiri mu mubiri birafecta gose izina riko riramuhamagara uyu munsi ntirikiriho mugabo yamarira misi yose avuga ntiyaza kuba gihari ntivyari kuba bimeze uko so aramuhamagara araza barabana baragendana baricarana barararana ntabizi yarabujije umugisha ubuzima bwiwe bwose why nimba umuntu atakiriho urugendo rwiwe rwarangiye try to forget mu mutima wawe because the more you call udafise capacity yo gushobora kuresulta mwe mbi uri kuricafuza uri kuricira ubuzima okay ndugaye imiryango y'ikuzimu ntuzosubira gusohokamo ndakugaraniyemwo don't come again ntuzosubira gusohokamo bugira kandi rimwe kabiri gatatu it's over.